Satu buah tembang dari Alkawi dengan judul Talon. Talon Song udah gadis. Oi talon song adik baragia kini menjadi penyesalan. Sakit kaji pasalisia mengadek surau batinggakan dia yolai singgul yang Agi tepuk tangan untuk orang singgul liang yang dari Jambi mana? Ois dari Jambi sampai dah sampai oi nana rasian pangin nana lalo oi nana kacimtu pangin nana mandi janjang rabah pintu rangsao joa rumah kadenai kia janjang rabah pintu rangsao joa rumah kadenai iki oi nana si upian arang tulai yudak tamanam di hari sanjo dulu talon song maura ungkai kababalia adonan punyo dulu talon song maura ungkai kababalia adonan punyo agak kamu kostek tengah malam ini tak jago ada bulu datangnya mimpi apa balik ke rumah nan lamo kunci indah ade nai lai tengah malam ini tak jago ada bulu datangnya mimpi apa balik ke rumah nan lamo kunci indah ade nai lai Yona Irma Bobby Gensu Citra Doni jelas aku Adia udah takkan nataruh ye jando konyeh baca roe lain tak boleh mendekku dah udah nio pulang ke rumah lihat kalau lah ada nomor itu nomor jelas dah udah dulu talon song menyatakan itu mampu udah pakai rantu sakram bisu aku udah kalau bertindak udah berpikir lain tidak bisa lain dah udah nio pulang dia awal punya awak nio pulang pulang udah ke mama udah tega ya dia lain biarlah udah cari jando kayo cari lah udah yo yang penting hati dia senang dia udah merasa adi untuk udah lah solah Yona nana rahasia nana pamit nana lalo nana kacimpuang pamit nana mandi janjang rabah pintu rangsao joa rumah kadenai kia janjang rabah pintu rangsao dekan duang oi joa rumah kadenai iki hey oi nana si upia anak arang tulai udah tamanuang di hari sanjo dulu talon song maura ungkai kababalia adonan punyo dulu talon song maura ungkai dia kan duang oi kababalia adonan punyo saya bang udah den tengah malam ini tak jago dia budak datangnya mimpi apa balik ke rumah nan lamo kunci indah dede nai lai tengah malam ini tak jago dia budak datangnya mimpi apa balik ke rumah kunci indah kaden nai sekali lagi tengah malam ini tak jago ada buruk datangnya mimpi nih apa balik ke jando nan lamo hati denda adoh alai hey tengah malam ini tak jago ada buruk datangnya mimpi balik akan jando nan
joget kok. Udah aku penikmat musik. Penikmat musik nah. Oh ai dia ucan mah. Iya, betul. Citra Doni. Joget deh. Halo Mata Barata. Hey. Mana semuanya suaranya? Joget selah. Kan dari Jambi bau nah. Sapo lah fotografer awak cek dulu. Halo. Roham Rata. Hey. Hey. Oi nona manga kamari, siapa nona cari, nona nan mati na kami na muli na padek nan bonde, kok lai kuliah ajo batanyo, nona nan mani na kami na muli na padek nan bonde, kok lai kuliah ajo batanyo. Sandi aja sia amboko. Sia adia. Sandi panggil ambo si nona. Ambo nan bukan anak rencina. Panggilkan saja si Yuna Irma. Nenai nan bukan anak renego. Pandaikan saja si Yuna Irma. Oh yo nair mana mo? Citra Doni. Dah joget dah. Alun mas suale bang Citra Doni. Awak baru pada jauh lo lagu no. Itu bisa kabelan. Tapi jak kapele. Iya. Makanya orang dari Jambi tadi lu kamu kolan. Alun lah. Iya iya. Abang ampu kok ya pakai kacamata. Aku acok main pedadil dulu kok. Punya keluar beko biru tu. Kan pecah tal dua kan. Alun lah. The night tak kicu di buwe enyo. Sangkora awak sangkonyo cino. Salah menyangko pandang-pandang mau menjadi cinta biarang awak biarang cino hatilah kanai kawa ajuo biarang awak biarang cino hatilah kanai kawa ajuo bang mainlah ayo asik jangan ngalah bang. Sini bu, jangan malu-malu bu. Oh malu-malu ibu. Semakin malam semakin asuana dia. Semakin malam semakin asuana. Oh iyo nama kamari, siapa nana nona cari, nona nan manis siapa namo, kok lai kuliah ajo batanyo, nona nan manis siapa namo, kok lai kuliah ajo batanyo. Sia adia. Asik. Nan dari Jakarta manyo. Alun lareh lai. Hari malam. Hari malam hari jano. Allah mas suwa tadi. Allah. Unde talambai wae. Ulang lihat. Ulang lihat. Unde ma. Tiyo masuk tu. Hidup Citra Doni. Bu, buka page ini celik ya warna merah, logo YouTube Citra Doni. Aku nyobang ka. Ganteng dah. Dunai tak kicuah di buwe enyo, sangkorang awak kironya cino. Gara-gara salamanya aku pandang-pandang menjadi cinta biarang awak biarang cino hatilah kanai kaba ajuo biarang awak biarang cino hatilah kanai kaba ajuo biarang awak biarang boco
aduh. Biarang awan biarang kilo, hatilah kan naik kawa aduh. Masa bui udah kilo? Tidak dah. Sama-sama gila dah. Udah senek kilonya. Iya. Adik kilo banyak. Oh, senek lah ya. Senek lo nya. Sama-sama senek lah. Ambil lah udah selesai kok. Oke, terima kasih Yona Irma, sangat luar biasa ya. Ya, kali ini satu kita dengan judul Joget Bageran. Hey. Aki Robby Genso. Iya, Yona Irma joget step. Pinggulnya goyang. Asik. Jika Tuhan kadare, tolong balik ke tupe. Jika Tuhan mengabe, tolong dikabe are-are. Usaha batan nama sagu, jika padi menjadi. Usalah adik ragu, kanan kabe jo tali basi. Benai menjadi bunga. Jika udah berdutu, Biarlah masuk neraka. benai mandi di hulu. Udah mandi di muaro. Mandi udah dahulu. Saku buat kita berdua. Yo. Bahasa Indonesia lah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia lah. Fadli Fadero. Meris. Jika Tuhan kadare, tolong balik ke tupe. Jika Tuhan mengabe, tolong dikabe are-are. Usaha batan nama sagu, jika padi menjadi. Usalah adek ragu, kan buka bejo tali basi. Tapi bahasa Indonesia. Oh iya lupa ya. Benai menjadi bunga. Udah mandi tangkainya. Udah berdutu. Biarlah masuk neraka. Benai mandi di hulu. Udah mandi di muaro. Mandi denai dahulu. Ku cari yang lebih jando. Lihat apa tuh? Ini boleh. Sorry dia. Apa nih? Enggak. Nah, tadi banyak udah. Iyo. Jando. Bahasa Indonesia lah. Ade. Ha, goyang celo. Agia. Jika Tuhan ke darat, tolong balik ke tempat. Jika Tuhan mengabat, tolong dikabat erat-erat. Usaha bertanam sagu, jika padi menjadi. Usalah adek ragu, kan ku kabat jo tali besi. Aku jadi bunga. Aku jadi tangkainya. Jika udah berdusta, Biarlah masuk neraka. aku mandi di hulu. Udah mandi di muara. Mandi udah dahulu. Ku cari yang lebih muda. Saya apa ada? Carilah Iya sekali lah. seminang lah. Iya seminang lah. Ha. Sa. Jika Tuhan kadare, tolong balik ke tupe. Jika Tuhan mengabe, tolong dikabe are-are. Usaha batan nama sagu, jika padi menjadi. Usalah adek ragu, kan buka bejo tali besi. Benai menjadi bunga. Udah jadi tangkainya. Jika udah berdutu. Biarlah masuk neraka. Benai mandi di hulu. Udah mandi di muaro. Mandi denai dahulu. Saku buat kita berdua. Itu baru setia. Iya. Jadi kamu aja nona selama Nasi kue. nona walai. Iya. Fadli Fadero. Dan juga Meris Live Music. Lanjut nona. Lanjut. Di makam puang nona tadi. Di mana masa Bahasa lupa? balahan kira ya. Balahan. Iya. Doa-doaan bu mahai. Indah. Nggak banyak. Asik. Agia.
kamari siapa nanan nona cari nona nan mani nan kami nan bule nan padek nan bondek kok lai buliah abang batanyo nona nan mani nan kami nan bule nan padek nan pendek kok lai buliah ajo batanyo Jadi udah siang amboko sia adia usah dipanggil ambesi nona ambonan bukan anak orang Cina panggilkan saja Siti Rohana ambonan bukan anak orang Cina panggilkan saja Siti Rohana. oh Siti Rohana namo Yo saya udah yo kurang mau apa yo kok kembang ah udah ya iyalah dari wajah kicuah di buwe enyo sang korang awak kironyo Cino dalai batanya salah sangku itu biasa gara-gara salah menyangko pandang pertama menjadi cinta biarang awak biarang Cino hatilah kanai kau baajuo biarang awak biarang Cino hatilah kanai kau baajuo awak biarang Cino awak kanai balok udah kanai iyo bagan lalu dah ya kalau udah kanai dah santako baru sejak mencari adia iyo udahlah lama nak pulang-pulang iya. kira wajah dia lah berubah aja pantasnya Yona Irma Agi apa lipat dero Oi nona manga kamari siapa nanan Yona cari Yona nan manih nan kame nan bule nan padek nan bondek kok lai buliah ajo batanyo Yona nan manih nan kame nan bule nan padek nan pendek kok lai buliah ajo batanyo Juliet de acu sia amboko sia adia usah dipanggil ambesi nona ambonan bukan anak orang Cina panggilkan saja Siti Rohana Agia. ambonan bukan anak orang negro panggilkan saja Siona Irma aduh Yona Irma namo kira Gopula iya yo kame ya kami pada kame onde ma denai tak kicuah di buwe enyo sang korang awak kironyo negro dalai batanya salah sangko itu biasa Agia dek gara-gara salah menyangko pandang pertama menjadi cinta biarang awak biarang negro hatilah kanai kaba ajuo biarlah gadih biarlah jando hatilah kanai kaba ajuo biarang awak biarang gilo hatilah kanai kaba ajuo biarang awak biarang bocong hatilah kanai kaba ajuo biar alah tuh besapu udah gino oke terima kasih Yona Irma tentunya ya ya masih dari karyanya Uda Alkawi dihadirkan untuk Densana Sadonyo hariko spesial bana bersama Alvina Brenner dan langsung bersama Uda Alkawi. Iya, satu kita dengan judul Antah Iyo Antah Tidak. Yo. Oke.
Jani
Ya, kali ini satu kita dan Minang dulu dihadirkan bersama Alvina Brenner. Ya, dengan judul Bukit Bunian. Alvina Brenner. Bukit Bunian berlalu dari kami di sini. Ya, Kita lanjut. lanjut. Gajah
Terima kasih banyak. Lapinan dari merogaban kasongan lai sampai jalan balimpinan basua. Hendak menjalan gugu asara yang dari majalah. Nanagalurui tapi depan malah pada Dio kakota balai lahadi pacil pehejuo di mabagai tagurajai taga adinan karuna tagarung sana Terima kasih banyak Pak. Dendang Parantawan. Bersama Meris dan juga dancer kami ada Fatli Adel. Mencogolah adi dari jendela di balik tirai, lalamu kita ndak batamu pandang, cogokanlah dia mengkonan jadi.
ragu sayang di mati bonyok kita nantikan. Yona Irma, ala lareh cie, Kita puncang cek lain. puncang tarui, Tarui. sampai Baraya, Yo. sampai Baraya. Hei, mana suaranya keluarga besar Cinggulia? Robi Gang. Hei, goyang pinggul, iya. Say. Mencogok lah adi dari jendela di balik tirai. Lelamu kita ndak bertemu pandang, cogokkanlah dia mungkonan jania. Alah lamo kita ndak bertemu pandang, cogokkanlah dia mungkonan jania. Rindu lalamonan entah Asik. masih gak usah curang tak tahu. Dene kok tiba udah jan bajalan tarung badan deman nantikan. Agia. Dene kok tiba udah jan bajalan tarung badan deman nantikan. Citra Doni, angkat tangan semua. Hei, sampai Baraya. Metek kita dalam kok, metek kita izin diajak bergoyang, metek kita. Tingkah batingkah usah dibuat, janjinan lah buat kita Pak Are. Aku kene pirang diurang kae, marilah kita pai barang te. Iyo itu lai semonamu, bumi papu tak janji camekan. Jo cinta denai usahalah ragu sayang di mati bonyok kita nantikan. Jo cinta denai usahalah ragu sayang di mati bonyok kita nantikan. Hey, masih dilanjut, lanjut, masih digoyang terus. Ha. Asal ala salera, Ayo, kayaknya masih lanjut mah. anak selapang apa ada? Anak selapan. Semuanya tangan di atas semuanya. Kiri kanan, kiri kanan. Lareh celai Yona Irma. Lareh lo celai. Dari mana kau? Dari Jambi. Dari Jambi. Cubu dengarkan oi kuda denai bakat. Apa dedek? Anak salah panda usah ditambah cubu. Dia tambah lah celai. Ketek baru kagatang ngeyak lati bo sadonyo lesek sarawan abang. Yo. Usah mana pu oi ad. Aye ni dulang. Usah salahkan oi adia. Diri dan surah. Aduh. Anak salapan ko iswa menjadi urang awak baduo iyo nan kasanang. Marilah kita bertanya, coba pasti aku datang, boleh tak tahu bang. Lareh lo celai. Allah kadorong kebaan, iyo kabaan jua, awan ada sama jua. Awak dah sangat jodoh. Semua tangan kiri kanan 1, 2, 3 angkat dengan. Hop, kiri, kiri, kiri. Goyang bang CD turunan setengah. Robi Gang. Hai. Lasua. Dari Jambi lah turun, dari Jakarta lah turun, dari Batu Sangkalu turun lah. Dari Singguliang aja, dari Singguliang. Singguliang tuan rumah bernama kok. Mama kita mah si Kumbang Jaya. Oh ya sampai Baraya. Yona Irma. Cuba dengarkan oi ajo denai bakat. Apa adia? Anak salah panda usah ditambah cuba. Ditambah lah celai. Ketek baru berjalan ngeyak hati bo sadonyo lesek saraman abayo. Usah menepu oi adia aye di dulang. Usah salahkan oi adia diri dan surah. Aduh. Anak salapan ko iswa menjadi urang awak abaduo iyo nan kasana.
Marilah kita bertanya kapan siang ku datang, boleh dah tahu bah acaranya. Allah tak dorong kabaan, iyo kaba ajuo. Awak badu Sama sangat jo. sama sangat jo. Iya. Onde. Kalau sama sengaja tak kabar jadi weh. Ajo lah panik lu sama naik ke mata piba alai. Hey, goyang semua. Cukin 10 aja. Cukup 10 ah. Ya. Sampai leher lah biar pemain bola nak